Inner line permit alam pen Lahorijan along thur pak pen kachesong. Ru Samson Singh inti mahagithe garni larpid. Ningkan nerkep soselo menmeji araratum PHE alang ki junlong le. Kardom pinyada ba birta longpen nile birta tharmang phi sami juli bepi nonar juik tha birtang ton pen. Inner line permit alam pen therini phai isi arni Lahorijan along tobar karang khala pen police atum keteng kheng kichoga sai kedeng nang. Nagaland State along inner line permit do bonta Nagaland State ang bongpen beha bepar ke thenai adimaklong ke Dimapur henlo lasi Dimapur aphan ke labangso ILP parlopon pe derlo bonta non Dimapur arong supia phanta ILP kaparlopon derajok Dimapur along Assam mate Karbi Anglong pen kedam beha bepar ke klematum ningkang samse chepaklang renti there nipha isi arni Assam mate Karbi Anglong pen Dimapur along beha bepar aphan kedamahut Lahorijan Nagaland gate along Nagaland police atum ILP kakuruk padudunsi penangan atum aphan neplo lapen adai areng en pondo adai en ponde rapita alang litum aphan kelo lerek puajok Assam mate Karbi Anglong anathu ke do araratum ningkang samse chepaklangsi thurpak pen chesong pondo Kachesong ahut alang litum tobar pi rengkha thepsi pupu gari motor pacheleng long le detlo laso ajoine sankura raratum kachelenga hin sungkrunglo apithu Nagaland police pen Assam police sangbong chingki chethansi kenep eratum aphan lothulo bonta kachesong araratum ningkang samse chepaklang thusi puthot kachesong ahir kapang tang ponthuji aphan kabori ahut police atum sai jobje pen ketheng ke jogasai dengponsi kachesong pahamponlo Kachesong araratum kaningja tengke Central Home Minister Amit Shah ahin penke Dimapur aphan pajok ponsi Nagaland along ILP ahukum piponlo bonta Nagaland asorkaratum Dimapur aphanta ILP kaparlo pondetke chokche pusi ningkang samse chepaklang renti Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Ru Samson Singh intia phan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi akhayatum RD kachipi pederajok akimi Ru Samson Singh intia kumlen along ketokpon amahang ke thekarni thangthang ni phai nerkep adim thangthang ni phai kora nerkep pinchong de Diphu rongsopi tovar pi arai kedo akimi Ru Samson Singh inti Amirbari along kedo Ru Samson Singh inti akumlen kaselam pontang pining anke ningkan krehini krekethoman bagdolo bonta labangso akumlin along ketokpon thangthang ni phai nerkep adim thangthang ni phai inkora nerkep ketokpon rongajok mahang ke thekarni lapen kachewoi arni isibet pinchong derlo sita Ru Samson Singh inti amhang ke thekbek arni lake thangthang ni phai nerkep arni henlo labangso Amirbari along Ru Samson Singh inti akumlin aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen pregjam rachari asong lapen hamphang asong atum kaiketa labangso achatai along Mai meeting kapado ahutami inutta kachopang thegabang kaveder lake imithang Karbi Anglong alongri nangkewan pi lapen nangkerai pi tekangbek abang phua phanta manpeng kachipi thekthe lapen manpeng kachipi kangtungte angthek kalima Kimang humeme lapen kapang barpon meme lake inut India State kewan abang phulupu Deputy Commissioner pen RD Piponsi Diphu ahithi Bastian adong kedo Mahatma Gandhi Amirbari along kelangchari abang kedo kok ajok munit aphan palutap long lesi kaiketa ingthir etsi thekpon long bonta ilitum mithang Karbi Anglong alongri nangkewan pi abang phu Ru Samson Singh inti akimi Amirbari ningkan arjon kelang abang kawedara jok lapen KAAC pen RD kachipi ponpe ajok ajo narlo donri kangpu ak ajok munit pen chenglok biphak chainong kilut jampen kasa urvik lapen aholadak ke hor abong setami koichua sonsi thekpon long lapusam kangthir et ki donangji adim kaiketa keter ke RC padopoma KAAC pen Ru Samson Singh inti mahang ke thek arni lapen kachewoi arni pangthir ponchochot poma ardong ponchochot poma puta inut banghini cherok tok araratum ningjirinti kenang sotnai alam the lake
Karbi Anglong Autonomous Council asai khiatum lapuan kaning joinu loma. Bharat adet pi along man ke thenai Mahatma Gandhi ason thak se ilitum akhei angbong penta man ke thenai abang phuke Ru Samson Singh ingti henlo. Lasi Ru Samson Singh ingti amahang ke thek arni anta chetine der anpin ke chetherak memi. Lasi bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council asai khia tumpen prabjin pen chepakeng pona sonte mesenji puta cherok tok arara tumpen chuning ripon. Tipupen Rosananse Karbi Anglong Live. Kedamtang ni phaing korener cap arni Guwahati arong sopi Nunmati Jatiya Vidyalaya along state level science exhibition kachepate along Karbi Anglong High School somaratumta kachepate dun. Exhibition kachepate pon along Karbi Anglong pen kidun HAD Minister Somrong Hang arong Recho Hidi ahawar along kido Sankardev Jatiya Vidyalay School along Kacharli o Somar atum kachepate dun along state level angbong pen science exhibition along Kethom angdeng kachepati dun along kachepahay dun si nong e chepalong dun pen Karbi Anglong araraphan lapen Recho Hidi araratumaphan isi nong mi kevmi 1 pilo. Labangso science exhibition kachepate along Kalpa Jyoti Convert Muskan Mosorong lapen Anjali Sahu bang Kethom atum aphan alang nitum Kacharli School along science thanbang Sarsing Ingleng pen irrigation asaikam project semar pidunsi kethando nateng pen bangkethom osomaratum aning chipi ponsi kachepati along nong e chapalong dun lupusi Sarsing Ingleng pen Karbi Anglong Life aphan birta nang pali. Dipupen Rosananse Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District Bitungreng Thama constituency kaparlo menmeji along kedo PHE scheme kelang abang kavidera jok chainong aroy pamander. Lang enjoy apartment kituk kisungke nangli nilita chini pami. Non ningkreng lang kethep apora hutke lang henlo serup atengdo. Lang roy langjeng lapen lang tuk lang teng along anta lang kethep aporlo. Misen kijun alang aphan kamatha kisung nang apora hut menmeji araratum ningkan nerkep soselo PHE alang kijun longwangbe. PHE scheme ke pangnitanlo bonta amu kapawang vedet ajok menmeji araratum ke mesen kijun alang tikuk dunanglo. Halapu saika mahin penta kelang kapangkre ajoini bi chainong aroy asonsi manderlo. Lasi prabjin pen arpu kido atum bangso PHE scheme langchari pon pamikasi puthot kai ateng langki piverjia phansi haladak araratum kachuningri padopon. News 6 report Karbi Anglong Live. Ronghang rongbong R2 along man kido rongpi pherangke aphan pangthek thek the abangphu apran karmuji aphan ramso ajoan pondet pen arengahu kepaso alam the Karbi Anglong Life apherangke aphan birtanang pachini. Nanglitum athengnu along kapaklang labangso kesar komat iklo. Bonta alangli manpeng kedo inut ser akortelo. Kongbasan R2 rong arak ronghang rongbong along rongpi pherangke amansi alangli khibong. Bonta eson alam donatum. Jethandam pulote jijinso meme alam. Thang nipha ingkora trok arni alang liphan pangthek thek the abangphu rong arak pen anarlo kring amatsi ronghang rongbong pen achar ramso ajoan badong ahabar arayan pondetlo. Labangso abirta kelong pen Karbi Anglong Life dim klong along an paledamsi klardak abirta haladak longponlo. Kisung ke phovek rongpi pherangke pen Karbi Anglong Life aphan areng kapeso vek adim klong along an alangli cheja ponsi kesar kiri angbong pensitami ramso ajo kilut pen chepang thek damlo. Tuan tonglong lo nani dalo dagna wandalo habit popusi nasul pak traud dengno hilire ning mati nupagari ning mati pulo ni ai sa de ne mai chi nei ho pumani cho dom ja da ma kroi na kroi de Socheng plangrap pen Karbi akhei ajutang ahok pet abisar kirim kapangcho atumaphan apran karmut abidi ingnam along kehangpon kopi koson aron lo.
Lapuson aron kirim kecuklem abang puapan kiri tarlip asai pen rongbe rong thak arat thurpak si ingsai padovek nangji pusi arnam pharu atum kihang padolo. Ne poisa kan kedua nang long lo ni awi tisar poisa ke nang long ke sini nang lu nai ya na sini lo ni long po hidup ni mahicomon Tangte labangso akesar alampen ilitum aning arlo along kosonlo alang lirideng along konat kopi atangkalo kidopo pinpo atum rong arak along nangke dopi lake nangli nili karbikur pho ajutang aphan kalana pi kalima tangte lapuson pulote bisar ano jog aphan komatlo penap kirimpo karbi anglong life athengno rong pi pherangke pen nangka pachini don atengke surihini atangka kehang atengpen pharobli atangka ansi sai jogje nili boha along pen pidun nang koklo pasal ke surihini pubanga pharobli ke piduna koklo ante prani dami Aod lang no abang pupen rongpi pherangkia phan ther hapse nangse chepa dori lapen madu aphanta pachini derri kali pulote nang pran pusi ther haplo kepon det ramso ajo along un an theng choksi amoy lapen ari arvi along sahi ke erpen sirite kanglo rongpi pherangkia phan areng kape sodam adim pen achar along an puthot kepon thujia phansi aod kawe abang phu chesiklo anti ni fanatic habit ayu sinaja ani ha pan bujo panapo ba puri bo bang manudi pubo dure wena funge man na sol ba ko ding wer mati na tharo tu wer ge ni ta phire duklo kepon der abang phu aphan ramso ajo rongpi pherangki pen chuning ridunlo nili arleng ke joy kaliti ronghang rongbong artu along rongpi pherangke nege roha tu pherangke ale ke joy kaliputan ni thal par thano na chu ya na rota thano ni chu na ro dak news report rongbong terang Karbi Anglong Live Hamren Kedamtang thang ni phai encourage cap arni dolamara killing arong amekar simo ingtia phan habit along hong kateng khenga jok ahiring tangrak pen arenga hu kesona dolamara forest range kaparlo killing arong along kedamtang thang ni phai encourage cap arni kajironga anampi pen kebang habit along hong kateng khenga jok inut artaning kan plikebra pho samo ingti ahiring tangrak pen areng sonanglo Kachini to natengke ingti asang ho sai katiki dampen puthot nang kachiro hotsi kajironga anampi pen nang ketet habit along hong ahol katengkheng hotsi areng solo ingti asang ho aphan men jakla bandha se kelang aphan ponlo bonta areng ke so hir kangtang thuong ajok puthot tejpur ansi se kelang aphan ponthulo Bangso alam arjulonglok apita forest asoratum nanghumri relang pusi arengke so ahema soratum lapen rong araratum akoivansi kiduk det ajoini non se kachelangja phanta tangka maha kadure ningri krunglo News Desk Report Karbi Anglong Live Pinso ahem asoratum kachene kaholo ajoinesi akapre ahem lenang koglobusi rimarong parpi pherangke atuma thengno kachekobir Piso some kache en kache dota ning jing sam thek nangji lapen pinanso angbong kai kita ning kache the ning kache chor donangji la anse kai dingpi rengdok rengni pen chobo chelongji Laso angbong arnamle nangte war pulote lake madu tame chepajokun e bonta monit angbong lamki lamphong kewan anke chesai thek nangji Lason thak thak si dhen taghat bepok et arong along ke do prodip teron ahem alongta kopi akisung mate kopi atemon langno tong ke japloni pinanso angbong chekak nang daklo
kedamtang thang achiklo niphai kretrok si arni teron asangho achor mate osomar banghini apai sima rong pharpi alangli kopi aning ke oi penloni hempen barju aphi puthot hemchedam thuthedetlo laso alam social media lapen birta alam sai malom anta kache thangpluk ajok amri ahabar umsawai model arong teranga hem ari somar genius teranga phansi dodam koklo pusi ang theklong ponlo Pherangke abitung kahumri da mahut sima rong pharpi kachikobir atengke teron hem ke dodon ahut nangchenek nang holopik lapen kesokiun e ahut setami nangkelangji kalisi methang epai epo ahem dokokpen se kachelang bom ahuta thang abirta nang ne la ancho takali osomar banghini aphan chingtung ongta nang pachetong longli laso ajoini esomar apok et pusitami joy pen kanghu kanghi ason pensi chetong nang lo pusi sima rong pharpi ningdu galam the chekobir dak ko ani alang to ni hanang pon te pen ko sikami sumai nura biang ko ke tani kai kala hor ti jun tena nam de he hor jun po ani ni khana ke theng ke chok ola som si do bome alo ama se ke non phi non ni tani pai hen ke do ani ke ding kan si do lepta alang tum thang na ra khobora be ihan he ni ko ani ki so dan pai hen ke do ni ke so ani chi hang di hang da alang tum thang na khobora ta bi ni kha so that on either potential biji ke dolo mama pilong lo mapot thangna ra khobor binte ko hay tum pono ni korpo tum ni pingna na pok pono tum khan ko ani la adak ni ko ani dingna do ta hedi ifan ulokon chipen hemari rong phar karbiang long lai kedamtang thang ni pha ingkora trok arni hojai daria basti along inut arta ningkan pho au so aphan cholangrem detsi apran karmu dera phuthak akar jong aning kapang samje aphan kheroni along nepali akhayatum milur ot kraipen armu kachejeng kedamtang thang ni pha ingkora trok arni hojai daria basti along klipli phelong aphi karplung dun chit arta ningkan pho au so pi aphan inut Chondan Harian pu abangphu cholangrem datsi apran armud derlo apran kedam joy au sopi akarjong ning kapang samji aphan mate kapang thirji aphan pura kedamtang thangthang ni phai ingkora sirkep arni kangsama porahut Gorkha student atum patir pc Nepali arat chingrum dun petpen khironi along milur ot krai pensi armu kachejeng padoponlo armu kachejeng ahut labangso alam ki along kado kave akhaya tumta kacherap cheto dunje aphan Gorkha student lapen Nepali araratum kachuningri padopon News Desk report Karbi Anglong live Pinya da baberta ke lapon sikang toniklo dome thakmei kardom